Let's go, Lolo Bron. Dribble na bola. Lolo Bron dribble. Lolo Bron dribble. Nisilaksak si Lolo Bron. Oy, get paid away. No! Rebound by Smith. Pasa sa Pugi. Pugi dribbling the ball. Pugi dribbling. Uy, check up. Oh, pasak ng Singgun. Singgun, nangitag kapasahan ni Singgun. Pasak ang Thompson. Thompson dribbling the ball. Thompson. Nangitag kapasahan. Pasak ang Pugi. Dribble. Di pasak ang Smith. Tiraw. No, Lolo Bron for the rebound. Lolo Bron nagmamadali. Sino yung pasahan niya? Oh, pasak ang Kennard. No. Oh, Jackson Hayes with a dunk. Okay, grabe nga dunk ka. Saan mo bola? Grabe yan. Oh, Pogi dribbling the ball. Pogi dribbling the ball. Pogi. Uy, screen. Oh, screen si Thompson. Pogi sumalaksak ni Orong sa tunga. Di pa sang Singgun. Di pa untol gitang. Pastilan. Okay. Grabe kasam ni pauntol bola. Pauntol si Smart nagpauntol sa bola, nagdala sa bola. Gipasag. Ay, ka Lebron. Grabe ka Lebron. Man, grabe nga tigulang mo bisag saon pa. Dunk yapon. Okay, Pogi dribbling the ball. Pogi sumalaksak. Wala. Rebound by Lakers. Dara. Lolo Bron. Ontol Lolo Bron. Lolo Bron may hawak ng bola. Lolo Bron nagmaylo sa iyang dukatil. Gimaylo, gikutaw, gikrossover. Lolo Bron sumalaksak. Agoy, pasas. Maling tao. Pogi nagdribble sa bola. Gipasa kang Singgun, gilusot ni Singgun. Uy, good porto, Singgun. Kita pagpaulo. Let's go, Lakers ball. Smart, inbound kang Lolo Bron. Grabe, Lolo Bron, oh, ipawayay. Lolo Bron. Oh, pasa. Uy, nailugan. Singgun. Lolo Bron, chase down. Wala kapalak si Lolo Bron, sayang. Okay, yabi akong chase down na to ba? Oh, Lolo Bron, triple Lolo Bron. No. Jackson Hayes, no. Oh, Lakers. Wala. Okay, Rockets ball. Uy, gipasa. Uy, nailog ni Smart. Nero, tumira ng 3. Uy, foul. Okay, Smart. Free throw. First throw. Oh, good for 1. Score 97 o 101. Labaw og upat ang Rockets. Uy, kapugi. Ipakita ang pugi. Uy, siyempre ito ni Smart. Good for 1 again. 2 for Smart. Uy, grabe. Time out asad. Let's go. Rockets ball. Singgun. Pasa kang. Uy, si Pugi. Nag-dribble. Gibantay ni Lolo Bron. Uy, gihapak ni Lolo Bron. Ay, lugan. Gipasa kang Lolo Bron. Oops. Lolo Bron. Uy, gilabay. Gihatag kang kisama na. Uy, Lolo Bron. Uy, gitsa. Uy, gipik. Uy, gitsa again. Bang! 3 points. Grabe, wala mo kayak ng Lolo Bron. Oy, Rockets ball. Thompson, pass to Singgun nagtudlo nga magpa-screen. Oy, nidol yang kauban pag mo nag-dribble, gisalaksak, giturn around, gisa, wala, no, Lolo Bron, time out. Grabe, Lolo Bron, no? Kugihan kayo. Pagulang-gulang na pero na. Kusgan pa na. Okay, back to the ball game. 1.2 seconds. Tabla ang ating score. Bola sa Lakers. Okay, rep. Inbound. Hatag na rep. Kay nagdali na sila rep. Oh, grabe na. Marog ng mga tao ba? Intense kayo. Buhay po dihatag ko. Okay. Smart. Ngita kapasan. Smart. Pasak ang Lolo Bron. Pida with 3. No. Wak.